De amin'izay lehilahy ty zegny tegna hoe ataontsika hoe nandray za zanaka fôtony agnarako amin'ny copie amin'ny babako le tegna agnarana nataon'ny papako niteraka za zegny Ramarson Dinivio Ronaldo za zany agnarana nataon'ny babako fa tegna agnarana nataon'ny papakeliko za ndraiky Tiandrazana Dinivio Albert Nardo zay zany tegna agnarako za koa miteraka io koa miteraka lehilahy za agnarana nataon'ny papakeliko za zegny igny fogna ataoko amin'ny agnarany zanako azonao za koa miteraka fa za boka mbola tsy hay tegna ty karaha momba karaha tsy miteraka tsisy tragnonjana za hitanareo koa fa mipiry mitaditady zanaka tsy mety be voka mihitsy tsy azoko tsony de ino amizay koa fa nagnano karaha ty zegny zay am'le papanay namakia ty le papanay ty zegny ino tam'izay rano se passe ino tam'izay rano se passe tam papanay namakia io il est là, c'est un sauvage jaune. Il sauvage jaune. Il est vraiment violent. Non, il est vraiment violent. Zatia il kill ni. Zatia roe anal sarambav titiani ma sarambav zao. Il n'y accepté ni. Fallait comportement nasbakatu. Il premièrement zengatin tang ko siaka fongara hazu. A poup fongara hazu. Ndendek misy moment tegna zorozorontiny amin'ny tanagna amin'ny fotoka zontominy karaha ty ndendek tegna nisiasiany titihiny ohatra manasy kapila karaha ty ataontsika hoe misy vetimbary araiky voatefaka tefantsofony koa fa ialagna fritiko madiro amin'ny nakafa mivandavandagna andro mantsagna jiaby anao tsy to andro mantsagna anao tsy maintsy forceny mandro mantsagna du coup zany za lasa nanjary tegna tofoko taminazy tegna vraiment za tofoko azonao za vraiment tofoko taminazy izy misy moment tonga zany koa problème naka za zany olo ko tsy tiako je ne sais pas en fait comment faire semblant zegny fa matetika ambarako olo ko fa tsy tiako direct hitanao misoranao anao direct hitanao misorako anao tsy tiako marigny azonao za zany tsy mahavita mety raha vela tsy tiako en fait je ne sais pas comment faire fa olo ko tsy tiako direct hitanao misorako hoe naly ty tsy makatia zazy non de izy amizay ko fa izy amizay zany izy ko fa nagnano karaha ty non, servete susa sangue do servete mo cheko. I mo jeno kami. Au. Izy amizay ko fa nagnano karaha ty du coup za zany tsy mahay semblant hoe karakory atao mody mety raha vela tsy mody atao tiagna za ko fa olo tsy tiako zegny direct ça se voit en fait izy amizay ko fa non navy anao jeune yana de dérange za Antonio ouais faut commencer izy amizay zany izy koa fa nagnano karaha ty du coup zavy ty koa fa geda za amizay zany nisaraka rô tamy 2028 tamy 2008 papany ndraiky mamanay nisaraka tamin'izany de rô koa fa nisaraka igny isan'andro ambarako anareo ery zandrine ery zandroko rô satria zandroko tamin'izany mbola roa zandroko zay typoka telo fa izy tamin'izany mbola roa aroa azonay tamy papany le niteraka zany le tsy niteraka zany karakaraha za io de araiky olo hafa de izy amizay ko fa nagnano karaha ty du coup papanay ndraiky mamanay ko fa nisaraka isan'andro zay mivavaka amin'ny ok ma chérie midray un peu minakano ok safirana misy captureky message ty anao direct mandefasa kokoa aminaka ma chérie fa ndraiky tsy hitako message nao zegny mahatonga anareo ko fa misy raha koragny aminaka mandefasa message ino tamizay ne se passe papanay ndraiky mamanay zay ko fa nisaraka isan'andro mivavaka fo
mivavaka andriamanitro anao ifagnampody papany ndraiky mamane za raiky mety raha velatsika koa tamin'olo deraka teo anao mifagnampody fa ko agnatin'ny fonaka zegny anao tsy mifagnampody zare fotony za zegny hita koa le fampijaliagna nataon'ny papanay tamin'ny mamanay izy tsy mikasy tanagna vaiavy fa le fampirafesagna ndraiky hetry bazary ndraiky hetry zegny nanagnany 100% azonareo Misy lela bogo sara kalivo. Ayo matsiro. Sara be mahita anazy. No, izy mbola nizata ty. Nonogno latokanany komandety izy arriva. Ay ni moza andreo atsika. Oh, le mitsotsoa via. I komandety ketiny dragi ko. Aw. Izy amizay koa fa nagnano karaha ty du coup revide koa fa nisaraka de teteteko papanay avy teo tsy haiko asa indra nahazo tao asa voakekitry bibino asa voakekitry mokaino de izy avy teo koa fa nagnano karaha ty lehilahy ty boka teo niova papanay ty avy teo niova nanjary lasa nankatiaza nanjary lasa comme tsy namopoko tsy nikasikasy tanagna nanjary nitoleregny azonao le pailinay de igny aminjay zany nanjary lasa hoe vo pardonneko zany le défaut nataony azonareo fa za tegna franchement za koa mbola nitohitohy fôra nataony koa nitohitohy overdose tsy nitoléreko zany le maltraitance nazy fa autant que quelqu'un change il faut que tu une pitié atsika onimbany ty tsisy olo tsisy défaut azonao zegny accepteko izy azonao mety magnano karaha zegny koa olo sasany ao ndraindraiky atsika tiato ary surtout matetika olo tsy tafita fianaragna reo la plupart n'olo tsy tafita fianaragna reo olo nisaraka vadiagna an-tokantragno anao koa nisaraka papanao ndraiky mamanao ke anao aveo mamanao olo tsy de mahitahita anao de lasa manjary tafy magnino tafy lasa tady mitady vola rehetra mbola zaza fotony nagnino ray aman-dreninao zegny tsy mahavita mandeha satria efa tsisy force eky papanao efa tsy ohatra hoe mamanao zay raiky fa mikarakara anareo olo totsika papanao fogna io ndraiky zegny kala mamakely ijaly anao vetivety fa tiala agnatin'ny tragno matetiky zegny olo nisarabady la plupart olo nisarabady ro zanakandreo matetiky tsy tafita fianaragna fa matoa olo raiky tafita fianaragna teo papany ndraiky mamany nipousse izy marigny raha volaniko zegny matetiky olo tsy tafita fianaragna ro olo nisarabady fo la plupart an'ologno azona koa lena ronogno satria anohotry anao koa fa mamanao ndraiky papanao koa fa misaraka mamanao tsy maintsy hitady vola izy tsy doko an-tragno fo tsy haiko misy olo mamelogno donc fa izy koa hoe izy hitady vola amin'ny fiainagna anazy izy tsy mahavita andeha dépense hoe sady iantoko fiainagnanao iantoko hanigny hoaninareo iantoko ino matoa ray aman-dreny hoe mahavita magnampy anao karaha igny ray aman-dreninao misy moyen ray aman-dreninao mahitahita fa izy koa ray aman-dreninao olo sahiragna anao nisarabady nisaraka reny anao tsy maintsy mijaly fo azonao zegny zo la plupart an'olo tsy tafita fianaragna izy koa azonareo ono papa ndraiky mamany efa nisaraka hoe papa mamandreo fo niasa ro lasa tafirody antegna satria antegna tsy maintsy hoe karakory mamanao hitanao mijaliky anao tsy maintsy hitady moyen koa karakory koa ataonao mba ampitafitanao malaky problème familial voilà la plupart zegny raha hitako mahatonga olo raiky tsy tafita amin'ny fianaragna le ray aman-dreniny zegny efa nisaraka du coup sarotro aminjay le karakory ampitafita izy maro raha indesin'ny fisaragna ray aman-dreny io tegna maro zegny mahatonga ilaigny fogna lehilahy fa ça dépend de comportement izy koa même mitondra tegna lehilahy io mo ino mo problème izy koa tsy mitondra tegna izy lasa ologna raiky zegny azonareo fa zay zany la plupart an'olo matoa olo raiky tsy tafita fianaragna io zegny zany mahatonga izy azonareo magnano karaha zegny zany zo zany amizay ke zegny mahatonga le olo zegny lasa manjary koa fa be anao ray aman-dreniny lasa tsy ahoany zanaka zegny lasa manjary tafahino satria en fait le comportement non
les sacrifices ataonao, le ezaka ataonao ho an'ny zanakanao, le mahatonga zanakanao mankaty ho anao. Hitanareo Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, jusqu'à tsika zao miteny io zegny Cristiano Ronaldo, zaho izy koa mbola misy olo ambony tany ty tsisy olo atakalako mamako, mavita misaraka vadiagna zaho izy plutôt que mamako. Ma mère izy c'est mon soleil, azonao. Même izy milliardaire, mamantsika eny mandeha mipetraka antany hafa fa mila tragno araiky amindreo. Imagineo zany. Mato Cristiano Ronaldo nagnano zegny, hitany loatra le responsabilité nataony mamany azy, hitany le sacrifice nataony mamany azy, hitany le jalinazy nataony mamany izy, le fomba fiedeny mamany en fait. Azonao, fagnampihany mamany izy. Même izy tsisy raha, fa izy miezaka mamelogno zanany. Même izy tsisy raha, izy miezaka magnano raha mafalifaly zanany. Azonao. Zegny mahatonga le olo zegny du coup lasa manjary karaha igny koa, ny tsara vitanao ifampitsaragna. Fa anao par exemple, anao rehetra mbola ataontsika hoe 10 ans fa losanao mandeha miasa an-tanin'olo, mandeha magnano andevin'olo à gauche à droite, mandeha magnano hasan'olo nantervozina, mandeha miasa an-tragnon'olo. Reninao amin'io io, papanao amin'io io. Au lieu que tokony ampirisika anao andeha l'école, anao ndraiky loso va mandeha mitsakaraka hasa, mandeha magnadio tragnon'olo, mandeha magnano piasan'olo, mandeha magnano ino. Lasa mankory aminjay. Du coup un jour zaza igny koa tafita, tellement que anao zegny tsy nisouci izy na maty izy na mosary izy na mijaly izy amin'ny tany misy azy agny, lasa manjary karaha igny koa zegny le raha raisiny zanakanao anao lasa manjary karaha ohatrany hoe lasa amin'ny masony zaza zegny anao lasa karaha tsinitsinina, azonao. Zegny mahatonga za mivolagna anareo le sacrifice ataonao amin'ny zanakanao aza mahatonga le zanakanao mankaty ho anao, pour anao mankaty ho anao. Fa anao rô koa tsara nisy sacrifice vitanao amin'ny zanakanao, fa anao juste hoe ataontsika hoe nagnaboaka isogna fa anjaran'izy mandeha mitsakarakara hoaniny, anjaran'izy mandeha midébrouiller amin'ny fiaignanazy, anao zegny au lieu que nefa mbola tsy tokony mbola fotoagna andeha tady zegny, lasa manjary lasa manjary mankory matsapategna zaza igny seul. Du coup un jour izy réussite amin'ny fiaignanazy, satria amin'ny masinareo ray aman-dreny niteraka zegny na maty zaza agny na velogno izy agny, efa anjaranazy mitondra tegnanazy. Du coup lasa karaha igny koa ndrasany zanakanareo anareo, efa tsisy koa izy satria izy efa niraisinao tsisy ke amin'ny masinazy anao niraisiny tsisy koa, azonao. Magnano karaha zegny zany zo. Donc amin'ny fiainagna mila misacrifice ho an'ny zanaka. Zegny mahatonga za tsy miteraka io, za zegny izy koa tsy hoe mikoa tsy mahavita tragno, izy koa tsy hoe mba misy raha ahafahany zanako miaigny normal, za managna asa stable, za tsy magnaboaboaka zaza zegny, azonareo. Tsy zany iny sazany fa atao fialamboly. Ohatra Antananarivo agny, reo mahantra rô, le 4 mi mangataka amin'ny lalagna, isaka taogno miteraka fô. Ino amin'izay le antony hitaranjareo, zaza igny zegny andeha impiragna mandeha mitady vola amin'ny lalagna. Loso. Oh, Soraya la reine miraren gasé non ma chérie. Aw. Outro par exemple était olo amin'ny Antananarivo. Rô zegny miteraka ataontsika hoe miteraka rô olo 4 mi mangataka amin'ny lalagna. Miteraka raiky rô, miteraka rô, partout miteraka fô. Ino amin'izay koa fa ataontsika hoe 5 ans, 4 ans, 3 ans zazagny mila koa fa afaka mandeha. Zazagny miainga amin'ny mauvaise condition. Loso zazagny mandeha mangataka amin'ny lalagna, o meu amin'ny lalagna satria nonino ray aman-drenindreo mampahirika rô ndao mandeha mangataka amin'ny lalagna. Izy amin'izay attention, zaza regny izy koa tsy mahazo vola avy amin'ny rô mandeha mangataka amin'ny bus, mandeha mangataka amin'olo, kobe mahazo zaza regny vonovono, mahazo zaza regny vonovonono reny niteraka izy zaza regny kofa mipody avy agny kofa tsy mahazo vola. Amindreo zegny antony hitirandreo tsy hoe fitiavagna hiteraka fa mampitombo fananagna zegny, tady vola, bénéfice-ndreo. Ataontsika hoe zaza raiky tokony mahafaty 50 000 agnatiny andro raiky, zaza raiky tokony mahafaty 50 000, non zaroa mahafaty 50 000, dikan'zegny amrô ataontsika hoe zanany 10 rô, zanany 10 rô azahoany rahetsy par jour. Zay zany agnatiny eritreritrin'olo mijaly mangataka amin'ny lalagna reo, azonao. Azonao, zegny zany mahatonga azy io karaha zegny zany le ataon'le problème ny gasy zegny.
le zaza regny zegny atao fitadiavagna, zaza regny atao fitsakaragna vola, zaza regny ataotsika hoe fitadiavagna. Fa en réalité zaza regny tsy hoe mahafinaritra zareo izy miteraka non, fa atao fitadiavagna zegny zanaka, zegny problème reo Antananarivo. Zaza zegny bénéfice zegny tiragna par mois io, par tongo. Tongo à 2024 miteraka, 2025 miteraka, 2026 miteraka, 2028 miteraka, 2029 miteraka. Satria zegny zaza folo 500 000 recettes par jour. Satria tsy maintsy atao raha tsy mahazo royal tena vonoky tena androany, atao efitra mahazo 50 000. Rehefa mahita reo fa za mantalo amin'ny lala reo ty milomay anao hoe ome vola hoe fa mamana sahirana fa mitaiza kely zany magneky anao ya mama loso amin'izay omeo manja kely amiompeo manja kely omeo satria koa fa tsy mahazo vola viagny fritsoko madiro vonivoniko be ialagna fogna zegny mahatonga za koa misy za magnome fo mitsaiko reo fa za zegny même tegna ty tsy imaginer tegna ro en place ndreo en place tegna azonareo mafragny vraiment c'est une triste réalité en fait. Zegny mahatonga anareo koa mandeha Antananarivo koa mahita zamadiniky olo rehetra moa zanao tsisy jery ro miteraka farany ambany ny zanakandreo donc fito valo sivy karaha igny fôtony zamadiniky reo zegny bénéfice par enfant miteraka zaraiky koa fa feny 3 ans fa bénéfice araiky igny miteny fa feny 4 ans araiky bénéfice araiky feny bénéfice zazajiazany bénéfice zay amizay mahatonga hoe ala olo mpanakarena miteraka ataotsika hoe miteraka 2 farany fondry na hoe miteraka fatelo donc farany be ndraiky za tokana azonao fa niny Antananarivo zaza misy valo misy 5 bénéfice aby zaza regny azahoagna vola zegny angafa atao fangatagna amin'ny lalagna atao fitadiavam-bola ny ankizy azonao ro tsy voatagnanao ro tsy teraka ro tsisy fialam-boly ro tsisy telefone ro fa lely masiro mangala tsaiky fo zegny asan'olo ambany zegny asan'olo Antananarivo agny azonareo asan'olo Antananarivo le zamadiniky lely masiro andesigny itiragna zay fo antsandro agny azonareo. Oui, la famille de bénéficiaires. Zane dangarandro, zanakandro zeng la famille, zanakandro zeng bénéfice ndro. Ro mahanta ro kun masiri manambola no mitady vola. Fa ro zengi tellement tano les tananga zane fa zatra mitrotra. Sarotro amindro zeng andeha petraka am villa hôtel de luxe fa alendre vola ndregny aforondro. Ro mangataka io masy manambola. So tandremo anao, so no mavariagna anao ke hoe ro magnano mangataka mimimika anao mieritreritra ro mijaly non recette alafindreo farany ambany toko hoe 10 000 imaginez anao 10 000 zegny par jour 250 000 par jour ohatra hoe farany recette ambany ndraiky mafeny 100 000 ariary ro io mandeha ambany teteza agny miconte vola borka andro karaha ty misy 5 000 misy 500 misy 300 misy 500 fotry azonao fa autant que ro zegny fa zatra mangataka du coup ro zegny nata fa misy ro fa zatra le fiainagna le mijaly zegny tiandreo fo rokony mahavita mampijaly tegna ole ke vola begny na vory andesigny mitady tsy agnatin'ny jerindreo zegny ro hitanareo misy tragno zay Antananarivo agny nataony fanjakagna nataony Andry Rajoelina tamindreo hoe tragno ty ialafan'olo mahantra de anjarandreo zany mamboly vary mikarakara raha ho tokony hoandreo jamais ka hoe andeha accepte hoe ataotsika hoe nisy raha nagnanjana jamais de la vie en fait ro efa zatra mandeha mangataka vola zatra mandeha mangatakatika amin'ny lalagna igny na fagnamboaranao tragno building maventy tsara be hoe ato ro mipetraka mbola ro préféré vivre dans la rue non ils ont préféré de vivre dans la rue plutôt que ouais nahita tragno building que ouais ba ipetraka ato jamais zany zavatra tsy misy matrak'izay
resaka karaha zegny zo zay ambelako anareo fa lagniny akeo koragnanaka mikasiky familial de raha ohatra misy fanontaniagna zegny anareo afaka mametraka fanontaniagna fa za afaka mamaly je peux répondre en fait je peux vous répondre. Ombiagna mandeha andafy lerany anao mandefa frais aminaka za mandeha kofa mandefa frais anao de fa lasa za frais naka iantofanao hébergement naka iantofanao point zavako za tsy olosoko ni ombiagna andeha karaha ohatra nisy volana ambelanareo taminaka tato ho an'le olo tia mpandefa nda olo efa coucou Nathan, coucou bébé. Zingfo. Oui, coucou ma créole, Kafrina, coucou. Ah, d'accord, nous avons encore de vlang. Vous faites un homme de Majinka, vous faites un homme de Tanari, vous faites un homme de Dieu. Allez, face frais. Vous avez que vous êtes chouton, vous connaissez.